Croeso I adolygu Ffiseg gyda e-sgol. Fe fyddwn ni'n adolygu meysydd dysgarchiol, meysydd G, a meysydd electrostatig yn sesiwn heddi. Mae e-sgol yn prosiect sy'n cael ei ariannu gan Llywodraeth Cymru, a beth mae'n wneud yw creu cyfres o sesiynau adolygu y nifer o bynciau tygau a lefel A. Mae link ar y sgrin. Os clicwch chi ar y link na, typo'r link mewn, googlwch ewch i'r wefan, fyna gewch chi mynediad at nifer o recordiau sydd wedi cael ei wneud dros y blynyddoedd diwetha yn amryw, lot o pynciau gwahanol, felly cymrech mantais o fe. So, Ffiseg ni'n wneud, meysydd G ac electrostatig, cyfrwng y rholi yw cybac. Dyma y maes llafur, y syllabus ei hunan, beth byddai'n trial wneud yn y sesiwn adolygu yma yw mynd drosto cwpl o syniadau o cyn papurau sydd yn rhoi'r, byddwn ni'n gweud, basics I chi am gwybod beth sydd eisiau mewn arholiad. Yn amlwg, so allai mynd dros popeth yn y cyfnod byr yma, ond byddwn ni'n gweud, a cwestiynau sydd yn lan falle mwyaf aml a'r basics sydd eisiau bod chi yn gwybod. Dywn ni nôl i'r syllabus hyn ar diwedd y gweld os ydyn ni wedi cyfro jyst bod pob peth sydd eisiau. O fewn yr uned meysydd grym, electrostatig a meysydd dysgarchiant, mae gyda chi cwbl o bethau mae rai fo chi'n cofio diffiniadau yn gyntaf I gyd. So mae rai fo chi'n cofio beth yw'r maes trydanol E. So hwnna yw'r grym am bob uned gwefr, o'r gwefr prawf positif bach, sydd yn cael ei roi ar y pwynt. Hefyd mae rai fo chi'n dysgu'r meysydd, diffiniad y meysydd dysgarchiant. A mae'r hafaliadau, y grym sydd ar unrhyw mas, neu'r grym sydd ar unrhyw gwefr. Cofiwch am y graff na, beth mae'n dongos I chi, yw fel mae'r pellter bant o rhywbeth yn cynyddu wedi cael ei sgwaru. Fel mae'r grym yn ymrywio. Cofiwch am yr unedau sydd gyda chi. Dych chi Newton per coulomb, dych chi Newton per kilogram. Meysydd G a'r meysydd electrostatig. Potential ar pwynt. Doen nhw'n joule per coulomb a joule kilogram. A wedyn mae dych chi'r egni potential yn joules, am gyda chi'r cysonin sydd gyda chi ar ffrant y papur. Cofiwch hwnna, safiwch hwnna amser I chi, bydd nhw'n rhoi hwnna I chi yn taflen data. So, byddwn ni'n gweud y meysydd grym electrostatig, meysydd dysgarchiant, un o'r pynciau mwyaf anodd I ateb mewn arholiad, oherwydd mae mor gymaint o hafaliadau gyda chi, dewis ydyn iawn, a hefyd defnydd o cyfrifiannell y calculator I gweithio yn y mas. Mae fe'n bendant yn un o'r testunau hyn, ble mae eisiau bod chi wedi ymarfer, falle gyda'r bwtwn fraction sydd ar y calculator, bod chi'n gwybod yn union fel I rhoi 10 to the power of -6, -3, 10 to the power of 6, 9, dy beth yw bod chi'n gyfarwydd iawn gyda'r hynna. Llu o gymeriadau yn cael ei wneud wrth roi nhw mewn ar y calculator, felly eisiau ymarfer nhw. Mae hwn yn taflen adolygu sydd gyda gwefan cybac I chi. Os ewch chi ar gwefan cybac, os ewch chi newch chi rhyw fath o search ar Ffiseg, fe ewch chi I tudalen sydd ar adnoddau I gyd. Beth sydd gyda cybac yw, maen nhw'n crynhoi pob testyn mewn I un tudalen. Wrth jyst darllen drosto tudalen hyn yn weddol aml, fe dewch chi gofio pethau mwyaf pwysig. So, enghraifft, mae gyda ni fan hyn y doi hafaliad sydd yn gwneud gyda grymoedd, a mae'n gweithio chi'r deddf cwlwm yn datgan bod y grym rhwng dwy wefr mewn cyfraniad union a lluosom y gwefrau. So, gallen nhw gofyn I chi beth yw y deddf cwlwm hyn. Mae deddf Newton I wneud gyda'r grymoedd amser mae'n dod rhwng doi mas. Hafaliadau gyda chi. Maen nhw'n licio gofyn y cwestiwn hyn ble chi'n goffo wneud llun falle o y meysydd gyfer rhywbeth positif
a'r meysydd coelgyfer negatif. Cofiwch fel i wneud y lluniau am y doi na, mae hwnna'n dlan mewn cwpl o cwestiynau. Bod hefyd, mae hwn yn dlan yn aml iawn, y cryfder maes net. So beth bydd yn wneud fan hyn, os ydych chi gwefrau neu os gyda chi mas fel i gweithio mas, beth bydd y cryfder maes ac o gyfer hwnna. Gyda chi grym potensial trwydanol a mae grym potensial disgyrchiant gyda chi. So joules per kilom, joules per kilogram, a wedyn mae ydych chi egni potensial o gyfer y doi hefyd. Beth maen nhw'n licio wneud i bod nhw'n defnydd o'r reina er mwyn gweithio mas beth yw y cryfder maes net, neu beth yw'r potensial ar pwynt. Mae'n dlan aml iawn. Beth sy'n dlan nawr gyda man gyda gwefrau yw bod chi'n gofio gweithio mas beth yw'r bianedd o lle. Os chi'n rhoi pwynt gyda chi, bwys gwefr, chi'n gwybod rhywbeth yna, ping, mae off, a chi fod gweithio mas beth bydd y bianedd bydd hwnna'n mynd. So, cofio bod half mv squared, hanner mv squared gyda chi. Mae hwnna'n dlan mwy aml sy'n siarad am disgyrchiant, ble falle chi'n defnyddio, mae ydych chi planet, wedyn mae ydych chi rocket neu rhywbeth a chi'n goffa cael ei fynd o un lle i lle arall, a mae rhaid fod chi'n gweithio mas pwy bianedd sydd eisiau ar hwnna i gael ei fynd i'r pwynt yna. So mae'r hafaliad bach yna ar gwylod yn handi. Right. Y taflen ddata, hynod o bwysig. Yn y taflen ddata, gwybod ble mae'r hafaliadau sydd i fynd gyda'r testyn yma, a mae llwyth o'n nhw. Okay. Just gwybod top o'ch pen chi, ta'r Q yw y gwefr. So os oes doi gwefr ydych chi'r Q1 a Q2. Cofiwch am y cysonu yna, ffrant y papur. Yr F na fyna yw y grym. Yr R squared na ar y gwylod yw'r pellter, ffrant o doi gwefr. Ydych chi'r M na sy'n sefyll am y mas. Cofiwch mae'r doi na ar yr un ffurf. Beth sydd yn wahanol amdano nhw, i fod ydych chi cysoni'n gwahanol, obviously. Mae y graff na gyllid lan a maen nhw'n gofyn i chi beth yw'r perthynas o lle rhynt y grym a'r pellter. So mae hwnna'n werth gwybod siap y graff. Mae'r G yna yn sefyll am y maes disgyrchiant, neu maint disgyrchol. Mae'r PE yw'r egni potensial sydd gyda chi, sydd yn wahanol i'r VE, sef just potential. So, just V yw potential ar pwynt. Sydd y gwmpas, falle mas, neu falle gwmpas gwefr. A'r W na wedyn yw'r gwaith sy'n cael ei gwneud o symud falle gwefr i rhyw pwynt. Maen nhw'n hoffi gofyn pa mae'r minus sign yn gyda chi. Pan mae fe'n bodoli, so byddech chi'n gweud mae'n bodoli oherwydd mae gwaith yn cael ei gwneud yn dod a pwynt O infinity i rhyw pwynt. So, i cael ei fynd nôl i infinity, mae gwaith yn cael ei gwneud arno fe. So, er enghraifft, gwydwch bod chi ar pwynt sy'n minus 100 joules, i fynd nôl â fe i infinity, mae rhaid fod chi'n gwneud gwaith arno fe. So, bydd y plus 100 mynd nôl â chi, a byddai'n mynd lan ar 0 eto. Okay, os byddai'n positif, a byddai'n ei gwaith, mae'r potential o'r pwynt yn mynd yn fwy. Dwi'n na ddim really neud sens. Right, so mae'r hafaliad yna. Maen nhw'n yn masif. Okay, gyda'r rhifer yn nhw. Cofiwch mewn arholiad, chi'n cael marc am rhoi werth mewn i'r hafaliad. So chi'n dongos bod chi wedi y substitution i hunan. Right? So os chi yn cael yr ateb yn anghywir, yn aml iawn, chi'n gallu cael 2 marc mas o 3, jyst yn rhoi'r hafaliad, a falle rhoi'r rhifau mewn yn y lle cywir. Rhwngoswch e. Right. Dechreuwn ni gyda enghraifft
Mae'r papurau hyn i gyd yn dod o'r rai cybac. Okay, a maen nhw gyd o fewn, falle'r 5 blynedd diwetha. Papurau i gael i chi ar y gwefan cybac. So beth sydd 'da ni fan hyn, mae 'da ni 2 gwefr. So mae un o'r gwefrau yn -21, llall yn positive 28. Watchwch y signs. Right, so os ydych chi'n negatif, mae'r maes wastad yn mynd tuag at minus. A os ydych chi positif gwefr, mae'r maes yn mynd bant. Jyst ffeithiau, dysgwch hwnna, maen nhw'n licio gofyn i fe. So yn y cwestiwn sydd 'da ni fan hyn, mae'n gofyn i ni i llunio 2 saith. Okay, i dangos cyfeiriad y meisydd trydanol yn pwynt C, oherwydd nhw. So, mae'r minus tuag ato fe, a wedyn bydd yr un positif bant wrtho fe. So, chi'n gallu gweld yna, mae 2 grym da chi. Am hwn yw'r clasic, bod nhw'n licio gofyn i chi i'w gweithio mas beth bydd maint a wedyn cyfeiriad y maes trydanol, yr un cyd-effaith. So cofiwch am cyd-effaith, beth chi'n neud i'w gweithio mas llinell na. Alright, a fel arfer, ni'n neud hwnna wedyn trwy y Pythagoras. Oherwydd Pythagoras, ni'n gallu gweithio mas hefyd beth bydd yr ongl falle o'r horizontal neu'r vertigol. So, yn yr achos yma, ni'n mynd i gweithio mas y maes trydanol. So, maes trydanol, llythyren yw E. So, jyst roi'r hafaliad lawr yn gyntaf. Sylwch fan hyn, mae 5 marc yn y cwestiwn hyn. Mae'n huge. Mae'r rholiad. So, mwyn y thebyg, felly byddwn ni wedi cael ei marc yn barod am roi'r hafaliad lawr. So, beth fi'n neud fan hyn yw gweithio mas y maes trydanol am y gwefr negatif. Watchwch, maen nhw wedi rhoi pellter mewn centimetres, so fi'n rhoi hwnna mewn I meters straight away, 0.6 times 10 minus 2. A wedyn, am llall, dangos bod fi'n gallu gweithio hwnna mas cwmwys yr un peth. So watchwch, mae wedi cael ei sgwaru ar y gwylod. So na pham eisiau ymarfer hwnna ar y cyfrifannell, bo'r brackets mewn a bo'r sgwêr mewn. So os ni'n gweithio'r 2 yna mas, so byddwn ni probably cael 3 marc falle fan hyn yn barod. Wneud y substitutions yn. Yna'r atebion am y 2 yno. So, os ar y diagram ei hunan, fi'n rhoi ble mae'r gwerthoedd na, chi'n gallu gweld. Mae da fi'r gwerthoedd ar y triongl ei hunan. Chi'n gallu gweld wedyn fel byddwn ni'n walle'n defnyddio Pythagoras wedyn I gweithio mas y cyd-effaith, y resultant na. Okay, a byddai'r theta na wedyn. Fi'n gwybod yr agos, fi'n gwybod yr opposite. So wedyn tan, so mae tan yn tan opposite, os adjacent. Fi cancelo zeros lawr, jyst wneud yn rwyddach. Yr un peth byddai'r ateb. So, mae hwnna'n rhywbeth wrth ymarfer y cyfrifannell. Os ydych chi tan theta yw 525 dros 394, fel chi'n ffindo theta, y tan to the -1 yw e. So byddwn nhw'n rhoi 53 degrees I fi fyna. So, I gweithio mas y maint y cyd-effaith ei hunan, so fi'n defnyddio'r Pythagoras. So, am Pythagoras fan hyn. So, mae hwnna'n cael ei sgwaru, a do y llall wedi cael ei sgwaru, a wedyn is-radd. So, byddwn ni'n gweud
Am 5 marc fan hyn, hwnna'n bydd ni'n gweud falle yn cwestiwn sydd yn lan yn aml iawn. Right? Gwyrch hwnna mewn votes per meter wedyn. Falle gewch chi marc gymuned. Mae hwn yn clasic ble mae lot o marciau yn cael ei roi, a mae'r ffiseg yn weddol syml, i fod yn onest â chi, achos bych chi'n neud i'w dewis yr ofaliad, a roi'r rhifau mewn, does dim rhyw fath o lot o camau, ble mae rhyw hafaliadau gwahanol yn uno gyda'i gilydd. Mae jyst yn lot o waith o roi dangos o'r rhifau yn mynd mewn a gweithio mas yn gywir. So mae hwn yn rhywbeth sydd yn lan yn aml, mae'n werth bod chi'n ymarfer rhywbeth fel la, cwpl o weithiau, jyst cael yn glir yn pen chi. A defnydd o'r cyfrifannell. OK, so hwn yw'r ail peth sy'n lan yn aml wedyn, i bod chi wedyn, ar ôl gweithio mas y maes, i wedyn bod chi'n gweithio mas y potensial. So mae'r potensial yw fi, so mae'r afaliad gyda chi eto. Just watch up R sy'n y gwylod, dim R square, lot o bobl yn mistakes yma. Na gyda'r potensial, mae'n actually rwyddach, achos scalar yw e. Gallai gofyn i chi, pan mae hawl gyda chi i just adio potentials, so mae potentials, gallu adio nhw, scalars yw nhw. Mae hawl gyda chi just adio. Just watchwch ar y rwyddon. A mae'r rwyddon mynd i ddod o'r charges i hunan, y gwefrau. Falle bydd yn positif, falle bydd yn negatif. So, yn yr achos hyn, marc mwyn y thebyg, jyst i ddangos y rhifau yn y lle cywir yn rafaliad. So, jyst yn adon nhw. A watchwch fi wedi rhoi mewn yr rwyddon yn gywir. So, minus 21 dy fe, mae gwefr plus 28. So, odi, mae hwnna'n mynd i fod yn 0. Right, positron. Maen nhw'n licio gweud bod nhw'n mynd i dropo fel rhyw fath o gwefr ar y pwynt na, a maen nhw'n gofyn i chi beth sy'n digwydd i fe. So mae positron fan hyn yn ddisymud, a mae'n mynd i cyflymu. Mae'n gofyn i chi cyfrifoch y potensial yn y pwynt, ble bydd y cyflymder y positron wedi cyrraedd hwnna. Right, gyda gyd, pidwch a panico, positron yn gwrthwyneb i electron. A ni'n gwybod bod mas o positron yw'r un faith o mas e electron, bod hwnna'n cysonin yn ffrynt o papur. So, cyfrifoch y potensial bydd ni'n gweithio mas ar y pwynt. So, mae hwn yn dilyn sort of deddf egni mewn ffordd. So, bydd colled yn y kinetic energy, falle yn mynd i fod yn cynnydd yn y potensial fel mae'n symud bant. So, mae'n dilyn y cadwyraeth egni yma. So, yr egni kinetig bydd dyfe hanner mv squared. Okay, clasic cyfaliad. Wedi gweithio mas o'r egni kinetig. Okay, so ar ôl ni cael yr egni kinetig hyn, bydd chi gweithio mas wedyn yr egni potensial bydd y gyda fe ar y pwynt na. Dyna'n egni potensial ar y pwynt. Gofych mae egni potensial yn cael ei mesur mewn volts. Sorry, potential ar pwynt. Okay? Yn mynd i fod mewn volts. So, os fi'n gwybod bod gyda fe egni kinetig o rhif arbennig, wel, mae'r egni kinetig na mewn volts wedyn, electron volts. Fi'n llosi fe. Sorry, fi'n rhannu fe gyda 1.6 times 10 to the minus 19 i cael troi fe nôl mewn i volts
ar y pwynt. Okay, cofiwch mae am y minus sign na fyna ar y diwedd. Okay, so'r gwaith sy'n cael ei wneud. A pwynt ar infinity, mae gyda fe 0 volts fel potential. So byddwn ni'n gwneud gwaith, basically, i symud e o'r pwynt na nôl infinity, byddwn ni'n gwneud 8,300 joules o waith arno fe er mwyn cael y nôl i'r pwynt per coulomb. Okay? So, defnyddio'r cadwraeth egni ar gyfer gweithio mas potential ar pwynt os chi'n gwybod beth yw'r bianedd, mae'r link bach na yn lan yn aml iawn. Right, mae'r un sort of syniad yn bodoli gyda meysydd disgyrchol. Okay, so gyda meysydd disgyrchol, yn aml iawn maen nhw'n gofyn i chi gweithio mas cyflymder dianc, escape velocity. So gyda escape velocities sydd gyda chi, beth sy'n dynnu fan hyn, maen nhw'n egni kinetig a mae ydych chi egni potential. Gymerwch chi rhain y doi mas o'i gilydd, byddwch chi 0. So os byddwn ni'n mynd egni potential i'r ochr arall, byddai'r colled mewn un yn cynnydd yn y llall. So beth sy'n dynnu fan hyn yw cyflymder dianc. So yn aml iawn, os ydych chi rhywbeth ar gwyneb planed a chi moyn cael ei mynd i gofod, bydd y cynnydd yn digwydd mewn egni potential. So mae rhaid i chi gwybod wedyn pwy egni kinetig bydd rhaid i chi roi i fe er mwyn bod chi'n gallu cyrraedd y pwynt na. So byddwch chi'n colli egni kinetig fel chi'n gadael y planed. So mae disgyrchiant yn tynnu chi nôl. Ond byddai'r colled na yn cael ei troi mewn i egni potential. So fan hyn, esboniwch sut mae'r hyfaliad hwn yn gymhwysiad o gadwriaeth egni. So bydd half mv squared yw'r egni kinetig. A wedyn chi'r GM, MR. So esbonio pethau fi'n neud fan hyn. Esbonio'r hyfaliad yn gyntaf gyd. Yw'r egni potential. So fi jyst yn gweud wedyn. So bydd yr egni cychwynnol fi'n cael. Sef y swm o'r egni kinetig a egni potential o'r pwynt. So bydd yr egni cychwynnol o'r egni ar y diwedd yn hafal ei gilydd. So hwnna yw'r deddfwriaeth egni. Right, so fan hyn yw'r clasic o beth yw'r cyflymder dianc. So mae hwn yn o'r haul. So mae gyda ni y doi hyfaliad. So fi'n mynd i gweithio mas beth bydd y fi na. So mae hwn yn digwydd lot yn cwestiynau ffiseg, ble falle bydd nhw wedi rhoi rhyw fath o sort of guidance i chi mewn ffordd, a roi'r hafaliadau i chi falle yn y dechrau'r cwestiwn. So cofiwch, os chi'n blanco mas, oh my god, pwy hafaliad fi'n mynd i defnyddio fan hyn? Wel, disgwylwch chi weld beth mae'r cwestiwn falle yn rhoi sort of dilyniant i chi. So byddwch chi gallu mynd o'r, felly gweld beth maen nhw'n moyn wneud fan hyn. So, mater fan hyn o just aildrefnu. So mi'n rhoi G mewn. Mae'r doi mas ar y dwy ochr, canslo mas. Cofiwch daw'r R yw'r pellter o canol planet, neu yn achos yn canol yr haul yn yr hyfaliad na. Rhoi rhifau mewn. Fe chi gweld, mae lot o rhifau caled hwnna, jyst i roi gweithio rhywbeth mas. Okay, so os byddwch chi yn eisiau dianc o gwyneb ar haul, byddai eisiau cyflymder
bianedd yna chi o 618 km pob eiliad, mae'n mental i fod yn onest. So mae'r tymeredd wyneb yr haul yn 5,780k. So, beth bydd y bianedd isradd cymedreg electron dangos bod e'n tua na faint. So mae hwn yn rhywbeth nawr beth yw'n wneud yw linko mewn ffordd egni theori kinetig gyda'r cwestiwn. So fan hyn mae dyn ni hanner mv squared a fel dydd 302kt. 302kt yw'r egni sydd gyda unrhyw beth. So mae fi'n gweud fan hyn, gwela'r fideo ar nwyon. So fi'n trafod 302kt yn y fideo sy'n siarad am nwyon. So beth byddwch chi'n neud fyna, byddwch chi'n rhoi mas yr electron mewn, mae gyda chi K, mae gyda chi T, a byddwn nhw'n gweithio mas yn 513. Okay, so mae'r link mwyaf fyna, mae'r marcs mwyaf yn cael ei roi fyna, yw gyda gyd gweld bod egni kinetig yw 302kt. Hwna yw'r link mwyaf caled. Achos bod chi'n trafod testyn, falle i ni gyda disgyrchiant, falle byddwch chi'n meddwl wneud y link yn ôl am nwyon. Byddwch chi'n meddwl am, falle yw, llythyren yw 3/2kt. Okay. Dyna mlaen am hynna. So, yn arall i gyda meysydd disgyrchol, so beth sy'n dynnu fan hyn yw mae'r ddeiar yn sffïar, lluniadwch lluniau llai gyfer y maes disgyrchiant. So mae'n lleid yr un peth am hwn gyfer gwefrau. So bydd chi'n neud i roi llinellau, a mae'n byr moyn yw 3. Mae'n wastad moyn 3 llinell o gwmpas. So llinellau un potensial yw'r un i gyd. So mae'r rownd ar y llinell pob un o'r cylch yna, mae'r potensial ar y pwyntiau yna gwmws yn un peth. Trach yn raff gyda fi yna, triwch wneud y llinellau mor gylchog a sy'n bosib. A wedyn, na'r maes disgyrchol, 4 yn nhw mewn. A mae meysydd disgyrchol wastod yn mynd tuag at canol y mas. Pob tro. Okay, gwaniaeth gyda gwefrau gallu bod mewn, os maen nhw'n negatif, mas, os maen nhw'n positif. Be ni'n gwneud fan hyn yw gweithio mas potensial disgyrchiant yn pwynt P. So, ni'n gwneud gwmpas yr un peth y cwestiwn hyn am y gwefrau, so nawr ni'n gwneud e am mas. Gwmpas yr un peth yw e. A chi'n gweld to, jyst mynd i bwrw hwn mewn i chi. Pam y minus yna. Mae'r minus na oherwydd y gwaith sy'n cael ei wneud. Dod ar rhywbeth o infinity i'r pwynt. Ar infinity, cofiwch mae v yn 0. So mae gaeth yn cael ei wneud i symud e i'r pwynt na. So mae gwaith chi'n gwneud i symud rhywbeth o ryw pwynt i infinity, gofio mewn positif, so chi'n addo fe i'r negatif, i mwyn trio cael e yn 0. Right, No'r cwestiwn, so beth ni'n gwneud ar pwynt P, fi'n defnyddio'r hyfaliad. So fi'n gwneud e gyfer y ddeiar. Rhif y mawr, a wedyn, cofwch mae potensial ar pwynt yn scalar, sef jyst lliado nhw. A fi'n gwneud e, fi'n cyddi am y lleiad yw hwn. Watchwch mae'r
pellter mewn kilometers, troi mewn i meters. So ti'n dysgu ador hynna mewn, troi'r cysonyn mewn, a byddwn ni'n ador lan. Okay, a bydd minus gyda fi fyna, joules per kilogram. Ie, mae gwaniaeth gyda chi rhwng potensial V ag egni potensial, cofiwch na. So, amser chi'n gweithio mas potensial ar pwynt, bydd e'n joules per kilogram, ond wedyn mae egni potensial yn joules. Achos chi'n rhoi mas ar y pwynt na, mae'r mas ei hunan wedyn yn cael yr egni. So ar y pwynt na fyna, bydd mas yn cael ei roi, so bydd egni potensial gyda fe. So mae egni potensial yn wahanol i potensial ar y pwynt. So beth ni'n gwneud fan hyn yw gweithio mas, dangos bod y maes disgyrchiant cyd-effaith yn fach iawn. So beth ni'n gweithio mas maes disgyrchiant yw G fach. So, pwynt gyda mewn unrhyw aroliad, rowch yr hafaliad lawr, hynod o bwysig. Right, rhoi'r rhifau mewn, bang, marc. Simple as. Ond watchwch bod hwnna'n kilometers. Okay, so byddwn ni'n bod times 10 to the 3 mewn. Fi'n colli 0 fyna hefyd, sorry. Okay, so beth fi'n ei wedyn yw tynnu mas kilometers, nôl yn millimeters. So wneud am y lleiad hefyd, gweithio hwnna mas, a byddai'n rhoi rhif bach iawn i fe. Okay, so fel chi gweld, mae'r doi cwestiwn hyn debyg iawn i beth o'n nhw'n wneud ynglyn â'r gwefrau, ble chi'n cyfo gweithio mas falle potensial ar y pwynt. Gysyn y gweithio, so nhw'n rhy dieddol o wneud beth yw'r cyd-effaith, y grym cyd-effaith i wneud gyda planedau. Okay. Right, so nawr, hwn yw'r cwestiwn da iawn i adolygu. Beth yw'r gwaniaethau rynto nhw a beth yw'r sydd yn debyg. Right, so mae doi gyda i gyd, mae'n gofyn i chi wneud un potensial, so equipotential points o rown nhw, a rhoi 4 llinell maes mewn hefyd, cyfer y doi. So un potensial yw llinellau sydd yn uno llefydd o'r un potensial, so byd nhw'n cylchoedd o gwmpas nhw. Okay, so'r maes wedyn yw ardal lle mae effaith yn cael ei roi. Okay, so bydd grym yn cael ei roi. Bydd grym yn weithredol. So, gylchoedd o gwmpas. Right, so maes trydanol ni siarad fan hyn am y positron. Mae'n gofyn am. Gylchoedd rownd. Mae'n gofyn am 2 fan hyn. So fel arfer byddai'n neud 3, mae'n gofyn am 2. So mae'n gwmwys yr un peth am y 2. Mae 2 yn nhw a meisydd o gwmpas nhw. A meisydd un potensial a'r pwyntiau. Yr un pwynt o gwmpas, yr un pellter. So am positron, positif. So mae'r maes yn bant wrtho fe. Am gwrth niwtron, pidwch panico, mae'n gofyn am yw maes disgyrchiant, so disgyrchiant am unrhyw beth.
dim ots beth yw y thing ei hunan. So bydd maint disgyrchiant wastod yn mynd mewn tuag at y mas ei hunan. 3 marc. So nawr, mae'n gofyn i ni disgrifio ac esbonio beth sy'n debyg a beth sy'n wahanol rhwnt nhw. Right. Ffordd rwydda falle i meddwl ti beth sy'n debyg neu beth sy'n wahanol, meddylwch am y rhafaliadau. So, os fi'n meddwl am y rhafaliadau sydd gyda nhw, gallwn ni weid beth sy'n debyg yn gyda i gyd. Mae'r rhafaliadau am y ddoi yn nhw o'r un ffurf. A beth sydd gyda chi yw mae'r meisydd, fel o'n i'n gweud, yr un ffurf, maen nhw'r un siap. A beth mae'r doi yn wneud yw mae'r meisydd yma yn arwain at potensial ar pwynt. Gallwn ni roi'r rhafaliad lawr am y ddoi yn os bydd eisiau. Bydd arall sy'n debyg, fel o'n i'n gweud, yw mae dych chi y deddf cyfrannedd gwrthdro. Inverse proportionality equation. Inverse, oherwydd mae'r r squared na ar y gwylod. So, cofiwch y gyr yna, mae dych chi deddf cyfrannedd gwrthdro. Na beth yw'r graff o f ar y chelyn, y r squared ar y chelyn x. So, mae'n yn dongos beth sy'n debyg. So, mae'r ffurf yn debyg am y ddoi yno. Mae'r cysonin yn wahanol. So, falle allai gweud am beth sy'n wahanol. Gyda'n neud llun bach o'r graff yna hefyd os byddwn ni moyn. Jyst yn ddangos bod fi'n gwybod. So mae'n dangos fel mae'r pellter cynyddu wedi cael ei sgwaru. Mae'r grym dod lawr mewn cyfrannedd gwrthdro, inverse proportionality. So fi wedi gweud beth sy'n debyg ydyn nhw, meisydd ydyn nhw, ffurf rhafaliadau gwmws yr un peth. A beth sydd yn wahanol yw gyda meisydd trydanol, maen nhw'n gallu cael gwefrau positif a negatif. A mae meisydd disgyrchol i gyd yn dibynnu ar mas, so maen nhw'n wahanol. Beth arall sy'n wahanol yw o'r cyfeiriad wedyn y meisydd gallu bod yn wahanol. So mae trydanol gallu bod mewn a maen nhw'n gallu bod mas. Mae cyfeiriad yn maes disgyrchiant wastod tuag at mewn. Rhywbeth arall gallwn ni gweud sydd yn wahanol yw bod gyda chi cysonin gwahanol yn y rhafaliadau. So mae'r cysonin G na gyda chi am unrhyw beth i gwneud gyda disgyrchol. A mae gyda chi yr epsilon naught na unrhyw beth i wneud gyda gwefrau. So, mae hwnna'n sort of crynhoi o beth yw'r sy'n debyg a beth sydd yn wahanol gyfer y ddoi yno. Yn un cwestiwn bach chi jyst i orffen fan hyn. Mae hwn yn clasic. Maen nhw'n lico roi doi wefr gwmws yr un peth. Fel rhyw fath o triongl. Os maen nhw'n neud na, a maen nhw'n gofyn chi gweithio mas y cyd-effaith ar rhyw pwynt, mae'r techneg yma yn really handi. So beth fi wedi gwneud fyna, mae ddech chi'r doi gwefr sydd gwmws yr un peth. So bydd y cyd-effaith o hwnna wastod
yn creu grym lorweddol, horizontal force, a bydd, so ar y pwynt na, ar pwynt P, chi'n gweld effaith y 2.4 nanocoulomb arna, so bydd na'r cyd-effaith sydd gyda chi wedyn, bydde fe'n mynd yn y cyfeiriad na. So, yn y pen draw, bydd y dou yna'n gweithio gyda'i gilydd i creu un cyd-effaith. Na bryd chi'n cofio fel i gweithio mas beth yw'r grym lorweddol oherwydd grymoedd. So, hwn yw'r classic crush. F cos theta. So, dewn ni hwnna nawr. So, yn yr achos hyn, mae'r maes yn mynd i fynd i'r dde yn positif, y grym cyd-effaith, a mae fe'n positif grym. A bydd y negatif grym na yn mynd i'r chwith. So, bydd chi'n mynd i cael mae'r electron yn negatif, so'r grym y fe yn mynd i timlo bydd yn cyd-effaith, bydd y positif grym na i'r dde, na tynnu fe, a wedyn bydd y grym negatif na yn gwthio fe bant, so mae'n mynd i fynd wedyn i'r chwith. So, fel hyn byddwn ni yn gweithio mas y cyflymiad ei hunan. Mae rhaid fi gweithio mas y cyd-effaith hyn. So, yn y pen draw, y cyflymiad fi'n mynd i cael mas o F equals MA. Ond beth bydd rhaid i fi gweithio mas yw yr F na. So, y ffordd byddwn ni'n gweithio fe mas yw defnyddio'r hyfoliad. So, fan hyn, mae'r cos yn mynd i ddod yn crucial i chi. So, na'r doi grym, na'r grym cyd-effaith, na'r ongl sydd gyda chi. Na'r F byddwn ni'n gweithio mas. So, os chi moyn gweithio mas y cyd-effaith lorweddol, byddai wastad yn F cos theta. Os byddai'n vertigol, byddai fe'n F sin theta. Oherwydd mae dyn ni doi gwefr sydd gwmws yr un peth, os cofiwch e'r techneg effach hyn, mae'n safio amser i chi. Bydd y grym cyd-effaith na, rwydd y doi yn nhw, wastad yn 2F cos theta. Bydd yr un peth bydd y grym lorweddol, oherwydd y doi yr un peth, so dwy waith mewn gwmynt o grym. So, os byddai'n rhoi'r rhifau yna mewn, bydd mas y grym oherwydd un yn nhw. Dyna'r pellter i'r pwynt pa, okay, yw 0.6, oherwydd yn gweud yn cwestiwn taw triongl equilateral triangle o dde, so i'r pwynt pa na fydd yr un pellter o pob un i'r canol. So os fi'n gweithio hwnna mas, y grym oherwydd un yn nhw o'r 2.4 charges na yw hwnna. So wedyn beth fi'n gallu gwneud ar y triongl ei hunan. Os daw equilateral yw e, mae da fi 60, 60, 60. So bydd yr ongl yn y bit bach canol na. 180 minus 90 plus 30. Okay, so dyfach o maths fyna, o ran onglau a stoff. So bydd yr ongl na wedyn yn 60.
Byddwn ni'n gwneud 2f cos, a bydd hwnna wedyn yn 60. A wedyn, oherwydd minus 2.4, mae'r maint gwmws yr un peth. Bydd hwnna'n mynd i'r chwith, so nath o'n minus dy fi. Bydd y maint gwmws yr un peth. So na'r 2f cos 60 i'r dde, a bydd yr f i'r chwith. So felly gweithio mas y grym cyd-effaith o fyna. Oce, ni'n rhedeg mas o amser am heno, so jyst mynd i roi'r rhif hyn i chi fel ateb a gwneud pip ar y syllabus jyst i gorffen. So os unrhyw cwestiynau gyda chi, os chi yn watchan yn fyw, chi typo fewn yn chat a falle eich lle nôl i ateb yn y sesiwn nesaf. So maen nhw gyd yn adio fan hyn, achos bod nhw gyd ar un plan. So wedyn o hwnna byddwn ni'n gweithio mas beth yw y cyflymiad. So bydd y mas'r electron dod o'r taflen data. Oce, so fi'n nôl yn gloi reit i'r dechrau. Beth ni'n gweld fan hyn, so nodweddion meysydd trydanol, ni wedi cyfro hwnna. Bod gyda disgyrchiant bod y grymoedd yn acto a'r pellter i gyd yn crynhoi yn y canol. Ni wedi siarad am y llinellau maes, am positif a negatif. Ni wedi siarad ambyti llinellau un potential sydd gyda chi o gwmpas pwynt positif, negatif a disgyrchol. Ni wedi gweithio mas fel i cyfrifo net potential a net cryfder maes, dolan yn aml iawn. Okay? A wedyn, oedd dynnu'r rhafaliad sydd yn linko mewn gyda nwyon, sef y UP na, hwnna yw'r half mv squared. Okay? A ni siarad fyna am MGH, so fyna byddwn ni'n gallu defnyddio hefyd yr rhafaliad gyfer potential o ryw planet. So yn lle MGH fyna, fe fyddwn ni yn defnyddio G a M1, M2 over R squared yn ei fyna. So ni wedi cyfro'n gloi, basically, beth sydd eisiau arnoch chi am arholiad fyna, unrhyw beth ar y chat. Gret, diolch yn fawr, a diolch am wylio.